Me tub, koj los los? Rau no me tub. Me tub, es koj los ntxov ntxov cas tsam no koj txawm tsis los txog tsev na? Yog kawg niam, tag kis no kuv los ntxov ntxov kuv thiaj los txog ntxov li no. Niam, kuv txiv tsis tau mus hauj lwm los ib los? Os los. Me tub, koj txiv nyuam qhuav los, nyuam qhuav mus lawm hnub hmo ib los es koj txiv tsis tau los lawm, es koj muaj lus dab tsi no koj txiv tham los koj lam noog xwb na. Niam, kuv los no ces los nrog kuv txiv neb tham no, tab sis mas ua cas kuv tseem los ncaj thaum kuv txiv tsis nyob lawm thiab. Ab, me tub, es yog koj muaj lus dab tsi no koj txiv tham, koj txiv tsis nyob ces nrog kuv tham xwb los mas, es koj tham dab tsi na? Niam, kuv xav nrog txiv neb ob leeg tham kom nkag siab na, tham txog ntawm Tswv Qaib xwb os. Os, me tub, es koj tham ntawm Tswv Qaib neb no los? Es tsis hais tias koj kam yuav Tswv Qaib los cas koj tham na? Niam, tsis yog hais tias kuv kam yuav Tswv Qaib kuv los hais neb os, twb yog kuv xav hais tias Tswv Qaib tsis sib yuav no puas tau na? Ho yog me tub, kuv xav hais tias ntshe koj los noog ntshe koj yuav Tswv Qaib no tseem tsis yuav xwb. Me tub, kuv hais rau koj hais tias no yog koj tsis yuav ces yeej tsis tau li hos. Es kav tsij yuav xwb os, yog koj tsis yuav ces peb tej nus muag yuav sib tu siab os. Niam, kuv xav hais tias sib qhev los Tswv Qaib twb tsis sib nyiam li ces tsis txhob muab sib yuav, cia wb nyias nrhiav nyias tus nyias nyiam nyias xwb os. Me tub, tsij yuav xwb os. Neb txawm tsis nyiam los neb nyob ib ntus ces ua ke ces yeej sib nyiam lawm los mas. Niam, tus kuv tsis nyiam lawm ces txawm tias nrog kuv nyob ntev mus cas los kuv yeej tsis nyiam li os. Es thov txiv neb ho nkag siab kuv thiab. Tswv Qaib ces tej zaum kuv tsis yuav, tej zaum kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj Nom Chaw Lwm nrad. Me tub, ua cas koj tsis mloog lus li na? Kuv twb hais tias kom koj tus hluas nkauj nrad na, kom koj tseg thiab koj tsis txhob tham no ne, cas koj pheej tham tas zog na? Kav tsij yuav Tswv Qaib xwb os, koj txiv yeej tsis pub koj yuav tus nrad na. Yeej pom zoo koj los yuav Tswv Qaib xwb os me tub os. Niam, txawm tias kuv ua tib zoo thov txiv neb los neb yeej tsis kam kuv yuav kuv tus hluas nkauj nrad li los, neb yeej kom kuv yuav Tswv Qaib nkaus xwb los? Ho tsis los mas, es kav tsij yuav Tswv Qaib xwb os. Es tsij yuav Tswv Qaib xwb es peb tej nus muag thiaj tsis sib tu kev na. Es tsij mloog lus ua tsis txhob tias tawm coj tsis mloog lus hais kiag os me tub. Niam, txawm tias kuv hais neb mus cas los neb yeej hais neb lo qub xwb ces hnub twg yog tias kuv txiav txim siab tau kuv yuav kuv tus hluas nkauj ces los ces neb kav tsij lwm qaib rau kuv xwb los mas. Me tub, yeej tsis pub koj yuav li hos. Yog koj tseem cam dhau koj txiv wb thiab na, koj txawm coj txog ntawm qhov rooj los wb yeej tsis lwm qaib rau koj li hos. Kav liam koj li lauj, koj tsis tsim txiaj na. Niam, txawm tias hais li cas los neb yeej hais qub xwb ces yog tias hnub twg kuv txiav txim siab tau kuv coj los ces tau nco neb pom xwb ces kuv twb coj los lawm xwb os. Tub, koj txawm coj los los wb tsis pub koj yuav li os. Cav tawv tshaj plaws tej me nyuam no. Ua cas kuv niam nkawd, kuv ua tib zoo hais nkawd los nws yeej tsis kam li ne. Li cas los kav liam los mas, yog tias hnub twg kuv yuav paj tshiab ces kuv coj kiag los xwb os. Ua txoj kev uas kuv nco koj. Nag hmo tsis muaj neeg tsev, kuv tsis muaj mus tham txog qhov nag hmo tsis qab ntaus kuv ne. Ua li cas tsis muaj tsis txawj tuaj li. Nag tom dhau los. Yam tuaj tau ntshe twb tuaj mus lawm, cas yuav mob tau lub siab lub qawv. Tsis Meej, ua li cas koj yuav ua kuv ntshai tag li na? Kuv xav hais tias tsam yog neeg phem no koj twb tuaj lawm los? Paj Tshiab, kuv twb tuaj los, ua cas koj tuaj nyob ib leeg no kho siab luaj na? Koj tuaj nyob no tos leej twg os? Yog Tsis Meej, nim nyob tos leej twg na, twb hais tias koj mus tsev lawm es kuv laj laj nyob kuv thiaj li tuaj nyob ntawm no xwb os. Kuv tsis muaj leej twg tos li os, hais tsis tau koj xwb los mas. Los. Tsis Meej, koj mus tsev, koj niam los tham dab tsi? Os Paj Tshiab, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham hauj lwm xwb. Los tham dab tsi na, tsis hais tias tsw qab ntaus kuv li ntawd es koj mus qhia rau koj niam thiab koj txiv los? Paj Tshiab, koj hais khov kho los, kuv twb tsis mus qhia rau kuv niam nkawd, kuv yeej mus nrog nkawd tham hauj lwm xwb tiag tiag. Paj Tshiab, kuv hais dab tsi rau koj, koj teb puas tau rau kuv na? Los tsis meej, tsis qhia ces zoo los los mas, es koj yuav hais dab tsi na, hais dab tsi ces hais tau los mas. Paj Tshiab, kuv xav hais rau koj hais tias yog tias kuv yuav koj no koj puas kam yuav kuv? Ab tsis meej, ua li cas hnub no koj yuav tshawb dag li koj rau kuv na? Paj Tshiab, kuv yeej hais tiag tiag xwb os, kuv yeej tsis dag koj li os. Tsis meej, yog tias koj tsis dag koj hais tiag tiag ces kuv yeej kam yuav koj kawg los mas, tab sis ntawm tsw qab ne koj yuav li cas no, tsw qab twb yog koj tus qhaib ne. Paj Tshiab, hais txog ntawm tsw qab ces koj tsis txhob poob siab, yog tias sib yuav lawm ces cia kuv mam mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus nrog dab laug lawv tham, cia li thim cov lus sib qhaib thiab tsis txhob muab sib qhaib li no lawm os. Tsis meej, tsam koj niam thiab koj txiv nkawd tsis kam ne. Paj Tshiab, koj tsis txhob qhia, tsis yuav thiab kuv niam tsis kam ces mam li nyob nram no xwb los mas. Ua li mas tsis meej, tab sis tsam koj niam thiab koj txiv tsis nyiam kuv es kuv tsis paub nyob ne. Paj Tshiab, koj txhawj dab tsi no? Kuv yuav koj no tsis yog yuav nrog kuv niam nkawd ua neej os, yuav nrog kuv ua neej xwb. Kuv nyob ntawm koj ib sab lawm ces kuv yuav tsis pub nyob tau li cas rau koj li os. Paj Tshiab, ces wb mus tom hoob yom. Os pog, koj mus dab tsi los na? Sawv zaub no, zaub tshawb thawj tas es thab muaj dej kuv rov qab los xwb os. Os los pog, es koj cov zaub tawg paj tag ces mus de peb cov, peb cov tseem tsis tau tawg paj tseem muaj thiab mas. Me ntxhais, mej cov tseem tshuav muaj puav tseem mos thiab no ces lwm zaus tso kuv tuaj kuv mam tuaj thov ib lauj kaub coj los noj seb. Ua li mas pog, es Paj Tshiab mus ua hauj lwm nram nroog es Paj Tshiab tsis los li los? Yog me ntxhais, ob hnub Paj Tshiab los ob nyuag hmo es no nws khub tuaj yaum nws ces nws twb ho rov loo lawm thiab mas es twb tau los li os. Os los pog, cas Paj Tshiab yuav muaj siab mus khwv ua lub nram nroog na, tsis paub hais tias koj twb los laus lawm es los ua rau koj noj. Yog me ntxhais, tsis mus los nws tsis pom qab khwv qhov twg li. Nws mus khwv nws, nws mus ua nws thaj ua thaj txawj. Ob hnub tsis muaj yus los nws thiaj li khwv koob nws, nws thiaj tsis txom nyem no. Yeej yog thiab los mas pog, tab sis yog koj tsis muaj mob xwb os, yog koj muaj mob ces tsis muaj leej twg saib xyuas koj li os. Hais tsis mas me ntxhais, zoo qhov noj qab nyob zoo xwb, noj tsis qab nyob tsis zoo ces twb sawv tsis tau muab dej los haus thiab mas. Txawm yog li ko thiaj hais tias yog Paj Tshiab los tsev no ces koj hais Paj Tshiab kom Paj Tshiab zov koj es Paj Tshiab tsis txhob mus hauj lwm lawm no. Ua li os me ntxhais, nws xav kom nws nyob ua rau yus noj los, nws los nrog yus nyob los nws tsis tau ib daim tshiab nrog luag hnav thiaj pheej cia nws mus lawm xwb os. Nyob txiag ces tsis muaj los cia tom qab os. Es Paj Tshiab los ces kom Paj Tshiab los saib koj ib ntus, Paj Tshiab mam rov qab mus hauj lwm os. Pog, kuv tuaj qev koj lub tawm pes txiav taws ib pliag no. Yuav qev los mus qev. Ab, Tsis Meej twb hais rau kuv tias kom kuv tuaj nyob nram no tos Tsis Meej. Tsis Meej tuaj, Tsis Meej tuaj nrog kuv tham ne, ua cas ntev lawm li tsis pom Tsis Meej tuaj ne? Au, Tsis Meej, koj twb tuaj los? Tsis Meej, koj hais tias koj nrog kuv tham ne, koj tham dab tsi na? Tswv Qab, qhov kuv yuav nrog koj tham no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv xav hais rau koj hais tias nyob nram no los twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab, ces koj rov qab mus tsev os. Thiab koj nyob nram no los koj pheej tsis tsim teeb meem rau poj tshiab li ces koj rov qab mus tsev na. Au, Tsis Meej, qhov uas koj tuaj nrog kuv tham no twb yog koj tuaj hais kom kuv mus tsev xwb puas yog? Kuv twb tsis tau mus tsim teeb meem rau poj tshiab ne, ua cas koj hais ko na? Tswv Qab, koj txhob xav tias koj ntaus poj tshiab kuv tsis paub no. Koj twb tawm poj tshiab coj mus ntaus pem roob ne, koj tsis nco qab los? Thiab tuaj kav tsij mus pem tsev xwb os, koj tsis txhob nyob nram no tsis tsim teeb meem li koj. Hawj, Tsis Meej, koj hais dab tsi ko na? Kuv ntaus nws ib nyuag tig ntawd xwb yeej tsis muab npaum uas nws txeeb koj ntawm kuv mus li os, kuv mob siab ces mob tshaj ntawd na. Tswv Qab, poj tshiab tsis tau txeeb kuv ntawm koj, tab sis mas kuv qhia rau koj na, yog tias lwm zaus koj tseem ntaus poj tshiab ntxiv thiab ces kuv yuav mus qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais koj ntag na. Tsim me, koj xav hais tias koj mus qhia rau phauj thiab yawg laus nkawd, nkawd yuav pab koj no los? Koj mus qhia rau nkawd ces nkawd haj yam cem koj xwb os. Koj yuav tseg kiag na, yog tias koj tsis tseg koj tseem tham Paj Tshiab ntxiv ces Paj Tshiab tseem mag sab tshaj no na. Tsw Qab, kuv hais koj zoo zoo xwb ua cas koj yeej tsis mloog kuv hais li. Koj tseem tsis tab meeg rau Paj Tshiab thiab ces kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav tsis tso koj tseg thiab na. Tsim me, yog tias kuv ua phem rau Paj Tshiab na koj yuav ua cas tau rau kuv no? Tsw Qab, tsis yog hais tias kuv yim hais koj yuav ua ib tug neeg zoo, ua cas kuv yim hais los koj yim ua ib tug neeg phem xwb na. Txawm yog zoo li koj kuv thiaj tsis yuav koj los mas. Tsim me, koj xav hais tias koj yuav dim kuv no los? Tsw Qab, coj li koj xwb yeej tsis muaj hnub uas kuv yuav yog koj tus txiv li os. Kuv lus ces muaj nrog koj tham li no xwb os, txij hnub no mus koj tsis txhob mus tsis tab meeg rau Paj Tshiab lawm na. Tsim me, koj xav hais tias koj hais li ntawd rau kuv kuv yuav ntshai no los? Yog tias niag Paj Tshiab ntawd tsis tsum tseem tham koj mus ntxiv ces kuv yim ua kom nws paub xwb mas. Ua cas nyuaj siab loj ne? Yog tias kuv tsis yuav Paj Tshiab ntshe kuv niam lawv yeej muab kuv yuav kom tau Tsw Qab xwb os. Nyuaj siab dhau lawm, ua cas ne? Ob, Tsim Meej, yog li cas koj sawv tau kho siab loj na? Ob, Npawg Yeej, koj sawv, koj mus dab tsi los na? Os, twb yog hais tias yuav tsaus ntuj lawm pem kaw tab laj xwb. Yog li cas nyob tau nkaus nyuaj siab kawg nkaus li na? Npawg Yeej, yog los mas nyuaj siab kawg nkaus li os. Ab, nyuaj siab tsi na, twb niaj hnub hauj lwm xwb ne, tsis yog tias hauj lwm mus tsis tau zoo los? Tsis yog li koj, hauj lwm ces yeej zoo kawg lawm tab sis mas nyuaj siab txog ntawm hluas nkauj xwb. Os, nyuaj siab txog hluas nkauj xwb. Yog li ntawd hluas nkauj ua li cas no? Twb yog nyuaj siab txog ntawm kuv yuav Paj Tshiab no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam kuv yuav Paj Tshiab li na, kuv niam pheej kom kuv mus yuav Tsw Qab nkaus xwb, xyov kuv yuav ua cas li tiag. Os, koj nyuaj siab, nyuaj siab txog qhov koj xwb los? Koj yuav Paj Tshiab ho koj niam hais koj yuav Tsw Qab koj nyuaj siab xwb los? Yog mas, kuv yuav Paj Tshiab no tab sis mas kuv niam nkawd yeej tsis kam li, kom kuv yuav Tsw Qab nkaus xwb, xyov kuv yuav ua li cas li os, nyuaj siab kawg li os. Ab, Tsim Meej, Tsw Qab twb yog tus tsis nyiam lawm ces yuav kiag Paj Tshiab xwb los mas, yog hais tias koj nyiam Paj Tshiab dua lawm na, Tsw Qab nws tsuas tus qhaib xwb na, qhaib tso ntawv ua li tej laus hais os, muab qhaib tso ntawv thaum me xwb, lwm hnub loj yog tsis sib nyiam los kuj kav liam los pob, cas cov laus los ua nyuaj thiab na. Yog los mas, kuv hais npaum cas los kuv niam lawv yeej tsis nkag siab hais tias kuv tsis nyiam Tsw Qab li, hais npaum cas los lawv yeej tsis tseev li, xyov yuav ua cas li os. Ho yog hais tias koj niam lawv tsis nkag siab koj li ko, kuv ntshai tsam ib hnub twg koj niam lawv ho yuam tau koj yuav Tsw Qab es koj ho plam Paj Tshiab lawm xwb os. Npawg Yeej, yog tias lub neej no kuv cawm tau Tsw Qab xwb ces kuv yeej tsis xav khwv thiab tsis xav ua ib yam dab tsi li lawm. Tab sis mas yog yus yuav tau lawm na, yus yeej tsum hlub xwb hos. Cia nug koj niam lawv kom zoo zoo seb koj niam lawv pom zoo li cas mas. Tus yus tsis nyiam lawm ces txawm tias yus yuav tau los ntshe yus tsis xav hlub nrog li os Yeej. Nyuaj siab dhau lawm, mus hais los ntshe kuv niam yeej hais kuv niam zaj qub xwb ces kav liam, laj laj hais li cia seb yuav ua li cas mus tom ntej lawm xwb. Txhob nyuaj siab thiab, yeej tsum muaj hauv kev mus xwb. Yog hais tias ho nyiam Paj Tshiab dhau lawm no ces yuav kiag xwb, cov laus ntawd txawm tias yus yuav los lawv hais tsis tau li os. Ua li ntawd los mas, txawm tias mus hais kuv niam los ntshe lawv yeej tsis tseev li ces kawg tos nco tshwm ntawm qhov rooj seb lawv hais li cas lawm xwb. Ab, yog hais tias yus xav tau thiab yus nyiam tiag ces cov laus tsis pom zoo ces ua kawg li ntawd xwb. Kuv noj thiab ces kuv nrog koj tham ntawd xwb kuv pais lawm. Li ntawd mas, muaj sij hawm tuaj ua si tom kuv thiab. Kawg ua li Npawg Yeej hais lawm xwb, tos nco ces tshwm plaws ntawm qhov rooj thiaj li yuav tau Paj Tshiab lawm xwb. Yog tias tsis ua li no ntshe ib hnub twg yeej yuav tsum plam Paj Tshiab xwb. Paj Tshiab, zoo nkaus kuv mob plab thiab, kuv mus hoob nab pliag kuv mam los na. Ua li os, cia mus tsuag los. Kuv hais niag Thaub los niag Thaub kuj hais ib yam kuv hais thiab, kuv tias kom kav tsij yuav me ntxhais Tsw Qab xwb no kuv sim hu mus rau tus me tub soj kom nws txhob yuav twg soj. Ua no. tsis meej los? Me tub, kuv hais rau koj, es kuv twb hais rau koj txiv lawm, koj txiv kuj hais ib yam li kuv hais thiab os. Koj txiv kuj tias kom koj tsis txhob yuav leej twg li, koj cia li yuav me ntxhais Tswv Qab xwb no. Koj tus hluas nkauj nram ko ces koj cia li tso plhuav tseg na, es txhob tham li na. Niam tais, es tsis meej mus siv cov dej los? Es koj tsis hais kuv tus me tub tsis meej los? Kuv tsis yog tsis meej os. Yog li ntawd no ces ib me ntsis nws los no ces koj kom nws hu rau kuv no na, kuv nrog nws tham no. Ib pliag tsis meej los kuv mam li hais kom tsis meej hu koj. Ua li os. Cas tsis yog me tub tsis meej thiab lauj? Yog me tub tsis meej niag hluas nkauj nram hauj lwm ne. Nws yog tsis yog kav liam. Paj Tshiab twb kom nyob no tos kuv ne, tsis muaj tsi thiab ne. Puas yog tias nws mus tau nws chaw hauj lwm ne? Me tub tsis meej los? Me tub, kuv hais rau koj, es kuv twb hais rau koj txiv lawm, koj txiv kuj hais ib yam li kuv hais thiab os. Koj txiv kuj tias kom koj tsis txhob yuav leej twg li, koj cia li yuav me ntxhais Tswv Qab xwb no. Koj tus hluas nkauj nram ko ces koj cia li tso plhuav tseg na, es txhob tham li na.